a neu 9 pan 21. A thulu: Khristiante nuntak zia ding. A neu 9, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. A neu 10, unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. A neu 11, thadah kei unla, nakpitakin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. A neu 12, na neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungdamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. A neu 13, na Khristianpihte uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zing le leng na do a siam mite na hita un. A neu 14, no hong bawlsia mite Pasian in thupha a piakna dingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha piazaw un. A neu 15, a lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un. A neu 16, mi kheilan loin a kibangin en un. Kiphasak loin mineute tawh kikhawl thei unla, kipilsak se kei un. A neu 17, mihingte tungnate thupi kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangun gamta un. A neu 18, a hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem nadingun hanciam un. A neu 19, lawmte aw, na hehna uh kuama tungah thuk kik kei unla, Pasian thuk kik dingin koih lel un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah keimah in amaute tungah ka thuk ding a, midangte a gimsak bangin ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. A neu 20, tua ahih manin Lai Siangtho sungah na galte uh a gil a kial leh an na pia un, a dang a tak leh tui na pia un. Tua bangin na bawl khat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un. A neu 21, tua ahih manin gitlohnate zak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un. Amen. Siam in chan na hi ta.